Podstawa programowa, w ogóle idea zmiany podstawy programowej nie była nowa, bo już w 2004 roku i później podejmowano pewne próby i przymiarki do zmiany. Wynika to po prostu z ogólnej refleksji nad stanem edukacji, wyciąga się doświadczenia z tego, co się w edukacji dzieje, jakie zjawiska powstają. I w związku z tym przede wszystkim postanowiono, że teraz należy patrzeć na edukację w sposób ciągły. Nie na 3 oddzielne etapy edukacyjne, szkoła podstawowa, gimnazjum, szkoła ponadgimnazjalna, tylko żeby popatrzeć na całość ścieżki edukacyjnej młodego człowieka. Od początku, kiedy trafia do klasy szkolnej, do punktu wyjścia. I ten punkt wyjścia jest różnie określony, bo to może być szkoła zasadnicza, to może być technikum, to może być właśnie liceum ogólnokształcące. W związku z tym postarano się, żeby kolejne etapy raczej nie powtarzały treści, które już były wcześniej. W tej chwili trudno będzie uczyć, nie znając wymagań z poprzedniego etapu. Trzeba znać całość wymagań. Rozszerzono trochę program gimnazjum, nie tylko z historii, ale także z innych przedmiotów, przekładając część materiału. Tak jak mówię, niezależnie o jakim przedmiocie mówimy, reguła jest ta sama. Po pierwsze trzeba zdefiniować, co oznacza klasyczne liceum ogólnokształcące. Liceum zawsze przygotowywało do podjęcia studiów. Każdy absolwent liceum, czy prawie każdy, myślał, żeby pójść dalej i dalej się uczyć, zdobywać jakieś wykształcenie, jakiś zawód. W związku z tym liceum nadal będzie pełnić tę rolę, aczkolwiek będzie dawało możliwość indywidualizowania ścieżek edukacyjnych, zarówno tym uczniom, którzy interesują się szczególnie przedmiotami humanistycznymi, jak i tym, którzy interesują się przede wszystkim przedmiotami ścisłymi, biologiczno-chemicznymi. Różnica polega tylko i wyłącznie na indywidualizacji ścieżek, natomiast nadal będą nauczane te same przedmioty i w gruncie rzeczy w bardzo podobnym wymiarze godzinowym. W dzisiejszym systemie młodzież podejmuje decyzję co do wyboru kierunku, profilu klasy już po gimnazjum, już składając papiery do szkoły ponadgimnazjalnej, do liceum, określa profil, a więc także określa rodzaj, typ i w gruncie rzeczy ilość zajęć, jakie będzie miał przez następne 3 lata. W tej chwili tę decyzję próbujemy odsunąć nieco w czasie, ale tylko o rok. Wydaje mi się, że nowe przedmioty, nowy układ treści daje możliwość poprowadzenia w bardzo różnorodny sposób lekcji i to jest niezwykła zaleta tej propozycji. Chodzi o to, żeby młodzież się mniej uczyła, chodzi o to, żeby młodzież się świadomie uczyła i żeby miała przekonanie do tego, co się uczy. Wydaje nam się, że w związku z tym umożliwienie indywidualizowania treści, wyboru rodzaju przedmiotu i wyboru także pewnej opcji daje taką możliwość. Młodzież, która będzie chciała mieć pogłębiony, taki intensywny, już taki preakademicki kurs historii, będzie miała tę możliwość. Ale młodzież, która będzie swoją przyszłość wiązała z kierunkami przyrodniczymi czy ścisłymi, będzie miała też możliwość poznania historii od innej strony, prawda? Na ogół młodzi ludzie, kiedy pytają się, jak było kiedyś, gdy pytają się o historię, zadają pytania, jak żyli ludzie, jak walczyli, jak rządzili. I na te pytania ten przedmiot historia i społeczeństwo stara się udzielić odpowiedzi. Daje możliwość indywidualizacji nauczycielowi i uczniom. Daje także możliwość nauczycielom zarażenia swoją pasją, bo przewidziane jest, że jeden wątek może mieć charakter autorski, co oznacza, że to właśnie nauczyciel może tam wprowadzić całą ścieżkę przedmiotową dotyczącą na przykład historii regionu, dotyczącą konkretnych postaci. Tradycyjnie uczymy historii w ciągu chronologicznym i po lekcji o Mieszku I jest lekcja o Bolesławie Chrobrym, a po lekcji o Bolesławie Chrobrym jest lekcja o Mieszku II, a potem o Kazimierzu Odnowicielu. Tak jest w szkole podstawowej, tak jest w gimnazjum. Nie chcieliśmy, żeby tak było po raz 3 w liceum. Zatem w przypadku historii społeczeństwa, jeśli nauczyciel będzie mówił o Mieszku Chrobrym, Mieszku II, Kazimierzu Odnowicielu, to jego lekcja może być zatytułowana
władcy piastowscy w walce o koronę i arcybiskupstwo. To jest prawie to samo. Tylko na co innego położony jest akcent. Nie na zwykłą, prostą chronologię, nie narrację, opowiadanie, tylko na jakąś węzłową i kluczową kwestię, znaczącą dla dziejów Polski, dla polskiej świadomości. I jest to ujęcie poniekąd problemowe, na które ci młodzi ludzie zasługują, bo oni mają 17-18 lat i z nimi o tych kwestiach też trzeba rozmawiać trochę poważniej. Trochę w takim wydaniu, nazwijmy to akademickim, seminaryjnym. Mało tego, ich trzeba tym zainteresować. Bo spadające zainteresowanie historią to jest również wyzwanie dla szkoły. I myśmy chcieli, żeby przedmiot historia i społeczeństwo to był przedmiot, który pociągnie tych wszystkich, którzy nie wybrali historii rozszerzonej, zainteresuje ich tą tematyką, mało tego, wciągnie ich w układanie tego programu, bo oni mogą również swojemu nauczycielowi zaproponować, o czym by chcieli rozmawiać i nie bójmy się tego, bo jeśli ich interesuje historia wojskowości albo gospodarka, no to nauczyciel powinien wyjść naprzeciw i zrealizować taki kurs z nimi. Historii gospodarczej albo historii wojskowości. Mało tego, jest to wielka szansa dla nauczyciela, bo on nie tylko sam układa sobie program na 2 lata, tak aby mieć 120 godzin historii. To jest bardzo dużo lekcji. Ale ten nauczyciel ma możliwość nie tylko ułożenia tego programu według własnego pomysłu, ale może dopisać swój własny wątek 30-godzinny. Jesteśmy w Warszawie, może to być historia Warszawy. Jesteśmy w Sandomierzu, to może być 30 lekcji o Sandomierzu i okolicach. Jesteśmy w jakiejkolwiek innej polskiej miejscowości, to jest wspaniała szansa na lekcje poświęcone zagadnieniom regionalnym. Kogoś interesuje mały projekt, to jest mały projekt. Bawimy się w budowanie muzeum historycznego, na przykład własnej ziemi. To jest naprawdę wielka szansa dla nauczycieli pasjonatów, którzy niezależnie od tej propozycji programowej chcą czymś swoich uczniów zarazić. I to w bardzo ciekawy i nowoczesny sposób. Mniej historii? Skądże? Historii będzie tyle samo, a nawet więcej. Tyle samo w szkole podstawowej, tyle samo w gimnazjum, a w liceum zdecydowanie więcej. I to zarówno dla tych, którzy uczą się historii jako przedmiotu podstawowego, jak i dla tych, którzy uczą się historii na poziomie rozszerzonym. W szkole podstawowej były 4 godziny i pozostają 4 godziny. W gimnazjum było 6 godzin i pozostaje 6 godzin. W liceum było 5 godzin, a będzie 6. A ci, którzy mają historię rozszerzoną, będą tych godzin mieli nawet 10.